Anyway, hello. So, is everybody tired? It's been a long day. Long day for you. Very long. You sure you're okay? Okay. Good. So we've got last session. Last session. It's been a long 3 days for everyone. So I'm going to do a few things. First of all, I need to do the most important thing when teaching, because we've not done it yet. I need to do the most important thing, which is, of course, group selfie. Group selfie. So are we all going to be? Can we all be in group selfie? Everyone smile. Say cheese. Cheese. Excellent, thank you. Good work. Okay. We're going to talk a little about stigma. Stigma. Okay. I'm going to try and keep you awake. Okay? Try and keep you awake. Tough call. So, we've talked a lot about stigma over the last 3 days. What I'd like you to do in pairs is to just have a few minutes talking about what we mean by stigma and what stigma means to you. Does that sound okay? So a little chat just with your neighbour about stigma. What is it we are talking about when we talk about stigma? Is that okay? And I'll give you 2 or 3 minutes. I'm going to ask Niue. Oh, Niue is going to translate as very stoically. Thanks, Niue. No. Third time's the charm. နေ့လယ်ပိုင်းအခုပြန်စတဲ့အခါမှာဒီဆရာဒေါက်တာဒေးမင်မင်စင်က stigma အကြောင်းကိုဆွေးနွေးမယ်ပေါ့နော်အခုအဲ့တော့ तू စမပြောခင်ကိုဒီပေးသက်တွေအနေနဲ့နှစ်ယောက်တွဲပေါ့ကိုဘေးကကိုမိတ်ဆွေနဲ့ stigma ဆိုတာဟာကိုဘလို့နားလဲဘလို့မျိုးလို့ထင်တယ်ဘာလို့ထင်လဲဆိုတဲ့အကြောင်းလေးကိုအရင်ဆွေးနွေးစေချင်ပါတယ်မြန်မာလိုဆိုရင်တော့ stigma ကဘလို့ပြန်လဲမသိရှင်ဗျာအမဲဆက်ဆိုတဲ့ဥစ္စာတော့အဲ့ဒါဒီတပည့်တော်ဆိုလိုတဲ့အဓိပ္ပာယ်မဟုတ်ဘူးရှင်ဗျာခွဲခြားဆက်ဆံတာနှိမ်ချတာပြစ်ပယ်တာအဲ့ဒါမျိုးအဲ့တော့ဒီစိတ်ယောဂနဲ့စိတ်ယောဂဝေဒနာရှင်နောက်စိတ်ဒုက္ခရောက်နေတဲ့သူတွေပေါ်မှာလူအများစုသို့မဟုတ်လို့ရှိရင်ဒီပတ်ဝန်းကျင်ကဘယ်လိုဆက်ဆံတာမျိုးဟာဒီခွဲခြားဆက်ဆံခြင်းနှိမ်ချပြစ်ပယ်ခြင်းရဲ့လို့တက်ရောက်နိုင်တယ်လဲဆိုတဲ့ဥစ္စာဘယ်လိုဥပမာလေးတွေအဲ့ဒါမျိုးထင်တယ်လဲဆိုတာလေးတွေကိုဘေးကအမိတ်ဆွေနဲ့တစ်ချက်လောက်2မိနစ်3မိနစ်လောက်ဆွေးနွေးပေးပါတဲ့ Yeah. But that, which is very much the point of this talk, and before we can tackle it. Yeah, I think pains all the meaning of stigma is a bit difficult in Burmese, yeah. Which is why my next slide. On a Friday afternoon, some Googling, also good. Googling, great. I wonder what we talked about. We did. I'll ask the question differently. What things came up? Would anybody like to share what their conversation was like? Oh, we have someone over there. We have discussed about the stigma, but what we find out is like the stigma is can come from the environment, our society, but in our opinion, it's not really serious in Myanmar, but we ourselves, like if we feel something depressed or mental illness, we are hesitant to go to see the psychiatrists. And we are hesitant to go to the mental health hospitals because we have kind of fright
that our society will think something wrong with us. So that is our fear, rather than the stigma by the environment of our society. So that's our opinion. That's excellent. Thank you. I think that gets right to the heart of the matter straight away. I think that's excellent. Anyway, could you perhaps could you translate a little of that? Because that's it in a nutshell. Oh, she can say it in Burmese, of course. You did it in English in your favor. It's been a long day for everyone. I'm sorry. တပည့်တော်တို့ဒီသုံးပါဆွေးနွေးတာတော့လေမြန်မာပြည်မှာကဒီ stigma ကတော့ဒီပတ်ဝန်းကျင်ကနေတပည့်တော်တို့ဟိုဒီစိတ်ကျန်းမာရေးတစ်ခုခုဖြစ်လို့ယူလို့ပေါ့နော်ပတ်ဝန်းကျင်ကနှိမ်နေဆိုတာထက်တပည့်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ကကိုကစိတ်ယောဂတစ်ခုခုပေါ့ depression ဖြစ်တာမျိုးဆိုရှင်ဒီဆရာဝန်နဲ့စိတ်ယောဂကုအထူးကုနဲ့သွားတွေ့ရတယ်ဆိုတာမျိုးတပည့်တော်တို့ကမဖြစ်ချင်ဘူး။နောက်စိတ်ကျန်းမာရေးဆေးရုံကိုသွားတက်ရတယ်ဆိုတာကိုလည်းတပည့်တော်တို့ရှက်တယ်။ဆိုတော့တပည့်တော်ပြောရတဲ့သဘောကတော့ဒီ stigma ဒီတပည့်တော်တို့ပတ်ဝန်းကျင်ကနှိမ်နေဆိုတာတဲ့ကိုယ့်ဟာနဲ့ကိုကြောက်တာကိုယ့်နဲ့ကိုတိမ်ငင်နေတာပေါ့သူများနှိမ်လို့မဟုတ်ဘူးတပည့်တော်တို့များသောအားဖြင့်စိတ်ကျန်းမာရေးပြဿနာတစ်ခုတက်တယ်ဆိုရင်တရားစခန်းသွားတယ်ဒါမှမဟုတ်ရင်တစ်ခုခီးထွက်လိုက်တယ်အဲ့လိုဒီစိတ်ယောဂအထူးကုဆရာဝန်နဲ့သွားပြီးတွေးရတယ်ဆိုတာမျိုးကိုတပည့်တော်တို့သိလက်မခံကြသေးတာတပည့်တော်ကတော့အဲ့လိုပဲထင်ပါတယ်ဗျာThank you so much. Oh. According to my understanding, this is not only happened in Burma, the whole Asia, I can say, yeah. Thank you. I think my colleagues would say the whole world. The whole world. Okay? Stigma towards mental health problems is worldwide. Now the bound in the Jarama Pietara later Kuana. Bowman Jidi Movene, the depression Yala Reka. The Najan is Yakuni Yametendo, Yampene. A point me, the Najan Akuni Mube Papiala Lena. I genuinely long me from my program long when I go. Jesus, young lady like that Kanya. Did you now by him, my point, you know, I will stick my lieutenant. Among young people, if somebody has got some difficulties, like they feel a bit low in mood, if they would like to get some support from their friends, so they would go and talk to their friends, but instead of being supportive, they might make a mockery of the person or may laugh at them. Sure. So such behavior has made the person with the low mood to stop going and talking to the friends, and that the monk, the venerable, thinks that it's an example of stigma. I think it's a very good example. Thank you. I think that's perfect. In my opinion, stigma is a kind of mental disease. Because, for example, actually I myself have been met with a mad man. She is totally mad, and she is talking to me. Sometimes she calls me. When I face this situation, I don't want to talk with her anymore. I don't want to associate, because I'm feared that she will do something to me. But just right now, I understand that actually we can help them, in other some way, maybe in other some way. But at the time, I think that I shouldn't associate with such people. I must be away from her. She is totally mad. Actually, I'm suffering stigma at the time. I think it's a kind of mental disease. We think that we just discriminate to those who is mad, but we ourselves are actually suffering mental disease. Instead of helping those people, we are discriminating. Actually, we are in the case of mental disease. I think so. Thank you. That's very honest of you. Thank you. And I think something that sometimes we all feel, and I will touch a little later on where some of that may come from, where some of that stigma may come from.
But thank you, that's really helpful. Thank you. I'm sure there are lots of other people who want to share, but I'm also conscious I have to get you out of here at 4 o'clock. So we should press on. Okay, so here I've got some definitions of stigma, and I'm going to see if they are what you were thinking. So see if we're talking the same language. So it says here, stigma is an experience of shame or disgrace that sets people apart and identifies them as being different or undesirable. So it's not just about mental health, it's about seeing a group of people in a different way, a negative way. Okay, that sounds quite interesting. Would the translation of that work? That would be great. And thank you for your hard work this afternoon. အဲ့တော့ stigma ဆိုတာကိုဒီအဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ဆိုချက်ပေါ့နော်ရှားကြည့်လိုက်မယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူကဒီအတွေ့အကြုံပေါ့နော်ဘာကိုခံစားရလဲဆိုတော့ရှက်တာအင်တန်ကိုဒီဒါကြောင့်ရှက်ရတယ်သို့မဟုတ် disgrace ဆိုတော့ဘယ်လိုပြောမလဲတိတ်ခါကြတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဘာကြောင့်လဲနော်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ဒီလူတွေကသူတို့ကိုသူတို့သူများနဲ့မတူဘူးဒါကြောင့်မို့လို့အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မို့လို့ရှက်ရတယ်အဲ့တော့စိတ်ယောဂဝေဒနာခံစားနေရတယ်ဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ယောဂကြောင့်မို့လို့သူကကြံတဲ့လူတွေနဲ့မတူဘူးဒါကြောင့်သူကရှက်တယ်ပေါ့မိဘဒီဆွေမျိုးကဆိုလို့ရှိရင်သူတို့တိတ်ခါကြတယ်လို့ယူဆရတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးနောက်သူများနဲ့မတူတဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့နောက်ပြီးတော့ undesirable ဆိုဘယ်လိုပြောရမလဲမြန်မာလိုဆိုလို့ရှိရင်မလိုလားအတာဟိုအများကလက်မခံချင်တာပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးဒီယောဂကြောင့်မလို့သူဟာသူများနဲ့တမူထူးခြားနေတယ်ကွဲနေတယ်မကောင်းတဲ့သဘောနဲ့ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့အများကလက်မခံချင်မလိုလားကျင်တဲ့ဟာမျိုးလို့သူစိတ်ထဲမှာခံစားရတယ်ပေါ့အဲ့ဒီအတွက်ကြောင့်မလို့သူကရှက်တယ်ယွန့်တယ်နောက်ပြီးတော့ဒီသူ့ရဲ့တိတ်ခါပေါ့နော်အဲ့ဒါကိုထိခိုက်တယ်ပေါ့အဲ့လိုမျိုးခံစားရတာအဲ့လိုခံစားရစေတဲ့အပြုအမူမျိုးကိုတပည့်တော်က stigma လို့အဓိပ္ပာယ်ဖွင့်ရင်တင့်တော်ပါတယ် Thank you. I have another word as well that's useful here, which is discrimination. Discrimination. So this is where people are treated less favourably, and that usually means that they have less access to opportunities or resources. So the question I would ask is, do you think an employer would be less likely to give someone a job if that person had suffered from mental health problems in the past? That's the question. အဲ့တော့နောက်သူနဲ့ဆက်ဆက်တဲ့နောက်ထပ်ဒီစကားလုံးတစ်ခုက discrimination ပေါ့မြန်မာလိုကအဲ့ဒါတော့နည်းနည်းပို့ပြီးတော့ပြန်ရတာလွယ်မယ်ထင်တယ်ခွဲခြားဆက်ဆံခံရတာပေါ့နော်အဲ့တော့ less favorable treatment of people which might include being less able to access အဲ့တော့ဒီအခွင့်အရေးတွေပေါ့အခွင့်အရေးတွေကိုပေးတဲ့အခါမှာဒီသူများနဲ့တန်းတူမရဘူးပေါ့ short ပြီးတော့ပေးခံရတယ်အဲ့လိုမျိုးခွဲခြားဆက်ဆံခြင်းကိုအဲ့လိုမျိုးခွဲခြားဆက်ဆံခြင်းကိုဒါကို discrimination လို့ဒီပဲဖွင့်ကြပါတယ်အဲ့တော့ဆရာဒေမင်မေးတာကတကယ်လို့များအလုပ်ရှင်တယောက်ဟာသူ့စီကိုလာပြီးတော့အလုပ်လျှောက်တဲ့လူတယောက်ဟာအရင်တုန်းကစိတ်ယောဂရှိခဲ့ဘူးတယ်ဆိုတော့ရာဇဝင်ကိုများသိခဲ့မယ်ဆိုလို့ရှိရင် तू ကအလုပ်ပေးဖို့စဉ်းစားတဲ့နေရာမှာတက်ရောက်မှုရှိမလားတဲ့ Thank you. We were talking just before, weren't we, about our own the stigma we have that we carry ourselves and where that might come from. And it's very hard to see, but I've just got some examples of newspapers and media using terms that are insulting towards people with mental health problems. And this is something that is still quite common. So we find
even in Western societies, that we are surrounded by prejudice towards people with mental health problems. Does that need a little bit of? ဒီမှာ तू ကဒီသတင်းစာဖြတ်ပိုင်းနေပေါ့နော်ကာတွန်းနေပေါ့အဲ့ဒီမှာသတင်းစာခေါင်းစဉ်တွေမှာကိုကသုံးထားတဲ့စကားလုံးတွေကိုကအဲ့လိုစိတ်ယောဂရှိတဲ့သူတွေကိုinsult ဆိုတာစော်ကားတဲ့စကားလုံးတွေပေါ့ကြမ်းတမ်းတဲ့စကားသူတို့တွေကိုစော်ကားသလိုခံစားရစေတဲ့စကားလုံးမျိုးတွေကိုသုံးပြီးတော့ပြောထားတာတွေပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့တော့ဒါတွေကမြန်မာပြည်တစ်ခုတည်းမှာမဟုတ်ပါဘူးကမ္ဘာပေါ်မှာဒီပြဿနာရှိပါတယ်အနောက်နိုင်ငံတွေမှာလည်းအတိုင်းအတာတစ်ခုထိကြံပါသေးတယ် Okay. And you will remember, look, we've got them get violent crazes off of our streets. And we have said many times over the last 3 days, people with mental health problems are not necessarily violent people. They're much more likely to harm themselves than anyone else. So these unhelpful ways of viewing things. အဲ့တော့စေယောဂရှိတဲ့သူတွေကိုဥမာသတင်းစာတို့ဘာလို့ပေါ့နော်ဒီမီဒီယာကပုံဖော်တဲ့နေရာမှာအရင်အရေးကြီးပါဘူးသူတို့တက်ရောက်မှုကအများကြီးရှိတာပေါ့နော်အဲ့တော့သူတို့ကဒီစေယောဂရှိတဲ့သူတွေဟာဒီလူတွေကိုဒုက္ခပေးနိုင်တယ်လို့ပုံဖော်လိုက်လို့ရှိရင်ပြည်သူလူထုရဲ့အမြင်ကအစရကကြောက်နေရတဲ့ဥစ္စာပို့ပြီးတဲ့ခါကျတော့ကြောက်သွားတာပေါ့နော်တကယ်တမ်းပြောမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့စေယောဂဖြစ်တဲ့သူတိုင်းကလူအများစုကသူများကိုအန္တရာယ်မပေးပါဘူးတကယ်တမ်းပြောမယ်ဆိုရင်သူတို့ကိုသူတို့ပို့ပြီးတော့အန္တရာယ်ပေးနိုင်ပါတယ်သူများကိုအန္တရာယ်ပေးမယ်အစားနောက်ဒီအများစုပေါ့နော် general public ရဲ့သူများအပေါ်အန္တရာယ်ပြုနိုင်မှုနဲ့ဒီစေယောဂရှိသူတွေရဲ့အန္တရာယ်သူများအပေါ်ပြန်အန္တရာယ်ပြုနိုင်မှုနဲ့အသိမကွာဘူးအဲ့တော့စေယောဂရှိလို့ပို့ပြီးတော့အန္တရာယ်ပြုနိုင်တယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာမဟုတ်ပါဘူး Thank you. So time for you to do some work again. Harsh. Okay. I'm going to ask you again in pairs with your neighbour 2 minutes. Where does stigma come from? What is the cause? I've given one example, the media, newspapers, Facebook. Where else? Where else does stigma come from? What are the causes? အဲ့တော့နောက်2မိနစ်လောက်ကိုဘေးကစောစောကကိုနဲ့စကားပြောခဲ့တဲ့ဆွေးနွေးခဲ့တဲ့မိတ်ဆွေနဲ့ဘာလို့ဆက်ပြီးဆွေးနွေးစေချင်လဲဆိုတော့ဒီ stigma ဟာဘယ်ကနေလာတာလဲဟုတ်ပြီဘာ stigma ဆိုတာဘာလဲဆိုတာတော့သဘောပေါက်သွားပြီအဲ့ဒါဘယ်ကလာနေတာလဲဆိုတာလေးကိုစဉ်းစားကြည့်ပြီးတဲ့အခါကျတော့အဲ့ဒါလေးပြန်ပြီးတော့ဆွေးနွေးဖို့ပါ2မိနစ်အချိန်ပေးပါမယ် Okay, 2 minutes. Lots of discussion. Great. It's really good. Oh, can't shut them up. Can't shut people up. They're away. Okay. Anyone want to suggest any causes? Yes, I think we have some thoughts that we have discussed. Excellent. There can be many reasons. One can be the cultural background. Like we went to India, so normally I don't mean like normally. I mean in the sense that those people who we have encountered, they have high esteem in themselves. And they take lowly of other people, even to the foreigners, maybe because of the caste system and everything. So this is the cultural background. Another one is this FI has mentioned, that personal high esteem, people who have personal high esteem. And another one, the environmental factors. That's very interesting. Thank you. That's really good. You. So lots of cultural issues Yes. feeding into stigma. It's really good. Thank you. တခြားဘယ်သူများဆွေးနွေးခြင်းတွေလည်းမသိမြန်မာလိုပြောလို့ရပါတယ် Right at the back. Oh, yes. Burn some calories off here. So everybody's the whole audience is involved. You don't have to worry. မြန်မာလိုပဲပြောရမယ်နော် Okay. I can see you. Hold on. There we go. လူတွေတယောက်အဲ့လိုမျိုး stigma အနေနဲ့ဆက်ဆံတာဆိုတာတော့ပထမဆင့်ကတော့သူတို့ကိုသူတို့ဟိုယုံကြည်မှု
နေတဲ့သူတွေမှာ stigma ဖြစ်တာပဲတခြားသူတွေကိုနှိမ်ညင်နေဆိုတာမျိုးကသူတို့ကဘယ်လိုလဲဆိုရင်ခုနလိုစိတ်ယောဂရှိတဲ့သူတူနဲ့စကားပြောတဲ့အခါနှစ်သိမ့်အားပေးတဲ့အခါတခြားသူတွေကလည်းသူ့ကိုအဲ့လိုမျိုးအလားတူနှိမ်မှာဆိုလို့လူတွေကဆရာတော်ဥဇောတိကပြောတာရှိတယ်လူတွေကတယောက်တစ်ယောက်ဆက်ဆံတဲ့အခါတန်ကြပ်ကအင်ဂျီတွေဝတ်ပြီးတော့ဆက်ဆံတယ်အတွင်းပိုင်းကိုမပြချင်ကြအောင်အဲ့ဒါဆိုတဲ့အခါကျတော့သူတို့မှရှိပြီးသားကိုလည်းထုတ်မပြချင်ဘူးတခြားသူရှိရကိုရှိပြီးသားကိုလည်းလက်ခံနိုင်ဖို့အဆင်သင့်မဖြစ်သေးဘူးအဲ့ဒီအားဖြင့်သူတို့ကနှိမ်တယ်လို့ဖြစ်သွားတယ်တချို့ကလည်းရွယ်ချက်ရှိနှိမ်တာပေါ့တချို့ကျတော့လည်းခုနလိုထင်သေးခံမှာစိုးလို့တခြားသူနဲ့စကားမပြောခုနလိုဆေယောဂရှိတယ်လို့တန်တရားရှိတယ်လို့ဖြစ်တတ်မှတ်ခံရတဲ့လူဖြစ်ပေါ့အဲ့လိုလူမျိုးနဲ့စကားမပြောဆရာတော်ပြောထားတာလည်းရှိတယ်လေအဲ့လိုမျိုးနှိမ်နေ stigma ရှိတယ်ဆိုရင်အဲ့လိုလူမျိုးတွေမှာဆရာတော်တရားထဲမှာဆိုတာဂရုဏာနဲ့လို့ compassion နဲ့သူကတခြားသူကိုနှိမ်ကျင်တယ်ပေါ့အဲ့ဒါမျိုးပေါ့အဲ့တော့ခုနလိုမျိုးပေါ့သူကိုယ်တိုင်ယုံကြည်မှုမရှိလို့ရယ်သူမှခုနလိုတခြားသူပေါ်မှာ compassion နဲ့လို့ရယ်အဲ့မျိုးနောက်ပြီးမျှဝေတတ်တာမျိုးလေးထားမရှိလို့ဆရာလေးပြောလို့ဆိုရင်ယဉ်ကျေးမှုရလဲပါဦးဇင်အဲ့လိုထင်ပါ It could possibly come from some lack of self-confidence, lack of compassion, and maybe some insecurities in the person themselves. So they are not really open to other people's difficulties, or they are worried that they might be seen as weak. Okay. Yeah. That's really helpful. Thank you. So compassion is important here again. I see this as a theme that has gone through the last 3 days. The importance of compassion. Great. Anyone else? Sorry, Niue. Yeah. But I'm not saying me go my pee day out, no? Queen a good judging of pee bears, we have sent that out of pee. So, to get up, wabble, the sigma Quaja do go, Quaja kind of do the mature macheta. Mature mind, lack of mature mind picture. So, the mature mind on the ben, Bayan is in Lamnesui. Good, wise knowledge to wise association, now culture, teaching, cultural system, but again, the same filament, the mature mind, what the immature mind cause this stigma can be solved by wise associations or wise knowledge or culture systems. That's really helpful, thank you. I think a really important topic, knowledge and people's understanding of mental health problems can be a real big issue. Not for us, we've done 3 days of training on mental health issues. We're good, but the community. Oh, now to go at the say, never did it, mental illness, Kazania, and do you. Kuni Piva was a Kuni Melua chain low. And the Chua chain bin I know Kajaro, Elune shouted or I lay she elu, tenable. A chamber. Some people cannot give enough time, so that in itself can be seen as an act of a behavior of stigma. Yes, that's very good. That's very interesting. The idea of not being able to commit the time needed, maybe also not knowing what to do, not knowing what to do for the best. Great. These are really good. In 2 minutes, excellent. I'm sure there are lots of other ideas. Let's have a see what's on the next slide. Ah, right. Oh, that's an interesting one. So there's a little bit here about, if we go back a few hundred years, mental and physical health were all part of the same thing.
and we used to treat them all as one. And it was only when we separated physical and mental health problems that mental health problems became a low priority. They kind of took a back seat. Physical health got all the time and the money. Does that sound reasonable? A little bit of medical history there? Yeah? Great. Okay. Oh, now this one we've already covered. So this is about people in the community and their understanding, their knowledge of mental health. So not knowing about mental health and what it means, what it's like for the person. So that's great. We've got that. That's really good. And this is sometimes you remember the video of psychosis, the young man. Sometimes people with mental health problems behave in odd, strange ways, and that can be really difficult for people. People don't understand that, and that can be quite challenging. And I don't know if this is the case in Myanmar, but at home we often find that the police get involved when people are mentally unwell. So when people are suffering from mental health problems, sometimes people call the police and the police might bring the person into hospital. So it just flags in people's mind that link between what they think of as a link between mental health problems and criminal behaviour, even though all the evidence and experience says that it's not really true. Okay? Shall I say it in Burmese? Oh yes, please, if you could. That'd be great. နည်းနည်းလေးရှင်းပြရစီနော်ဥပမာလေးလေးရှိလို့ပါတပည့်တော်သတိရသွားလို့သူပြောလိုက်တော့အဲ့တော့ဒီ stigma ရဲ့ causes ကဘယ်ကလာလဲလို့ဆိုအရင်19ရာစုလောက်မှာဒီအဆောင်ကတော့ကျမ်းမာရေးဆိုလို့ရှိရင်စိတ်ရောခန္ဓာကိုယ်ရောကျမ်းမာရေးကိုတစ်ပေါင်းနဲ့ကုခဲ့ကြတယ်ပေါ့နော်ဒီအနောက်တိုင်းဆေးပညာမှာအဲနောက်ပိုင်းကျတော့သူကဒီစိတ်ကျမ်းမာရေးနဲ့ခန္ဓာကိုယ်ကျမ်းမာရေးကိုဆိုခွဲထုတ်လိုက်တယ်အဲ့ဒီကစပြီးတဲ့ခါကျတော့စိတ်ကျမ်းမာရေးဟာခန္ဓာကိုယ်ကျမ်းမာရေးလိုမျိုးရုပ်တရက်ချက်ချင်းတည်သွားတဲ့ဟာမဟုတ်တဲ့ခါကျတော့တဖြည်းဖြည်းနဲ့ priority နောက်ကိုရောက်လာတာပေါ့အောက်ကိုရောက်လာတယ်အဲ့တော့ဒီကျမ်းမာရေး budget တွေသုံးတဲ့အခါမှာနည်းတယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေဖြစ်လာတာပေါ့တဖြည်းဖြည်းနဲ့ဦးစားပေးတဲ့အဆင့်ကနည်းနေလာတယ်ဒါကြောင့်အနောက်နိုင်ငံတွေမှာတော့အဲ့ဒါကိုအရန်ကိုဒီ advocacy groups တွေရှိတယ် rights groups တွေရှိတယ်သူတို့တွေကနေပြီးတော့အများကြီးဒီ professionals တွေကလည်းအတန်ထွက်တယ်ပေါ့နော်အဲမြန်မာပြည်မှာဆိုတပည့်တော်ပထမနေ့ကပြောခဲ့သလိုပဲမြန်မာပြည် budget ရဲ့ကျမ်းမာရေး budget ရဲ့100%နှုန်းလောက်ပဲတင်နာရေးကနှုန်းတဲ့တော့နည်းသေးတယ်အဲ့လောက်ကိုပဲစိတ်ချမ်းမာရေးမှာသုံးပါတယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေကနေပြီးတော့ဒီအဲ့လိုခွဲခြားဆက်ဆံခံရတယ်ပေါ့နော်အဓိကကတော့ဒီစိတ်ချမ်းမာရေးနဲ့စိတ်ယောဂဆိုတာအကောင်းနားမလည်တာကနေလာပါတယ် lack of awareness ဒါကိုနားမလည်ဘူးသူနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ဘ ഹു တုတမရှိတဲ့ခါကျဘာလို့မှမသိဘူးဒီလိုလူနဲ့တွေ့ရင်ဘယ်လိုဆက်ဆံဘယ်လိုဖိမရမယ်ဆိုကိုကစိတ်ရှိရင်တောင်မှပဲဘ ഹു တုတမရှိတဲ့ခါကျတော့ဘယ်လိုဆက်ဆံမှမသိဘူးအဲ့ဒီကနေပြီးတော့ခွဲခြားဆက်ဆံသလိုမသိလိုက်ဖဲနဲ့ဖြစ်သွားတာနေတဖြည်းဖြည်းပို့ဆိုးလာတာတွေအများကြီးရှိပါတယ်အဲ့တော့ lack of awareness lack of education lack of knowledge ပေါ့နော်ဘ ഹു တုတဒီဟာနဲ့ပတ်သက်တဲ့အချက်လက်တွေကိုမသိတာတွေပေါ်မှာမူတည်ပါတယ်နောက်ပြီးတဲ့ခါကျတော့ဒီတချို့သောစိတ်ယောဂပေါ့စိတ်ယောဂအများကြီးရှိတာစိတ်ယောဂတွေမှာဒီဗီဒီယိုထဲမှာပြသလိုမျိုးဟိုလူငယ်လေးဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုမျိုးတွေပေါ့နော်သူကအဲ့လိုတွေတုံ့ပြန်နေတဲ့ခါကျဒါမျိုးကိုအပြင်မှာတွေ့ရဆိုလို့ရှိရင်ဘာမှမသိ odd ဖြစ်တယ်ပေါ့နော်ဒါကဘာလဲပေါ့အဲ့လိုမျိုးထင်စရာရှိတဲ့ခါကျအဲ့လိုမျိုးဟာကိုတွေးမှုလိုက်တဲ့လူတွေရဲ့စိတ်ထဲမှာယောဂကြောင့်ဖြစ်တယ်ဆိုတာလည်းနားမလည်တဲ့ခါကျတော့ဒါအမြင်မှားသွားတော့သူအမှတ်မှားသွားပြီအဲ့ဒီမှာစမှတ်လိုက်တယ်ကွာမှားသွားပြီဆိုတော့အဲ့လိုမျိုးကြောင့်လည်းဖြစ်တတ်တယ်နောက်ဒီရဲတွေဘာတွေကနော်ဒီစိတ်ယောဂကြောင့်ပြဿနာဖြစ်စိတ်ယောဂကြောင့်မို့လို့လူပြောမလဲအများပြည်သူနဲ့ public place ပေါ့အဲ့လိုမျိုးနေရာတွေမှာစိတ်ယောဂနဲ့ဒုက္ခရောက်နေတဲ့သူတွေပေါ့နော်တခုခုလုပ်တဲ့သူတွေကိုစိတ်ယောဂကြောင့်လုံးမိတဲ့သူတွေကိုသူတို့ရဲ့တုံ့ပြန်ပုံကအရန်ကိုပြင်းထန်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့ဖြစ်နိုင်တယ်ပြီးတော့မြန်မာပြည်ဥပမာတစ်ခုကိုပဲပြောပါမယ်ဒါကြာပါပြီလွန်ခဲ့တဲ့9နှစ်6နှစ်လောက်ကဒီ Facebook ပေါ့ထုံးစံတိုင်း Facebook မှာပြီးတော့တွေ့တယ်ဘာတွေ့လဲဆိုတော့အမျိုးသမီးလေးတယောက်ကတကြမ်းထင်တယ်တကြမ်းမဟုတ်ဘူးအဲ့မှာ तू ကဒီကား 4-wheel drive ပေါ့အမိုးပေါ်မှာ तू ကတက်အိပ်ပြီးတဲ့ခါကျတော့ဒီမီးပွိုင်မှာရန်ကုန်မှာပေါ့
အဲ့လိုမျိုးဆိုတဲ့ဟာကြတော့ဘေးနာကားတွေကလည်းအကုန်လုံးអော်ကြတာထုံးစံအတိုင်းမြန်မာပြည်မှာဆိုလို့ရှိရင်မျိုးသမီးဆိုလို့ရှိရင်လိုမျိုးအဲ့ဒီမှာအောက်မှာ comment တွေကလည်းရေးကြအရှက်မရှိဘူးလားတို့ဘာလို့ညာတို့ပေါ့လေအတော့ကိုအမနာပါတယ်ပေါ့အဲ့ဒါကိုဒီရန်ကုန်တိုင်းရထပ်ဖွဲ့ရဲ့ Facebook page မှာပြန်ပြီးတော့ share လုပ်တယ် share လုပ်ပြီးတဲ့ခါကျတော့သူတို့ကနောက်တော့ဘာရေးလဲလို့ဆိုတော့ဒီမျိုးသမီးလေးကတဲ့စိတ်ယောဂခံစားနေတဲ့သူဖြစ်ပါတယ်တဲ့အဲ့ခါကျတော့တဲ့စိတ်ယောဂအထူးခုဆရာဝန်ကြီးပေါ့နော်ဘသူကနဲ့ကုနေတာဖြစ်ပါတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့အဲ့ဒီကိုသူတို့လွှဲလိုက်ပါပြီဆိုတော့ဒီပြီးတော့သွားပြီးတော့ရေးပြီးတော့လုံးဝမနေနိုင်ဘူးသွားပြီးတော့ရေးတယ်ဒီလိုမျိုးလူနာတယောက်ရဲ့ confidential ပေါ့သူ့ရဲ့ဘာယောဂဖြစ်တယ်ဘယ်ဆရာဝန်နဲ့ပြရဲဆိုတာတွေရဲတပ်ဖွဲ့လိုမျိုးပြည်သူဝန်ထမ်းအဖွဲ့အားတာဝန်ရှိတဲ့အဖွဲ့ကလုံးဝမရေးသင့်ပါဘူးပေါ့နော်ရေးသင့်ပါဘူးဒါကိုဖယ်ပေးပါတို့တပည့်တော်သွားပြီးတဲ့ခါကျတော့သူတို့မေတ္တာရက်ခံပါတယ်သူတို့ဖယ်ပေးပါတယ်နောက်တစ်ခါဟိုတလုံးကလည်းဖြစ်သေးတယ်အဲ့လိုပဲဘာလဲမသိတပည့်တော်သွားရေးတယ်ဒီရဲတပ်ဖွဲ့ရဲ့အဲ့လိုပဲ Facebook page မှာစိတ်ယောဂနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လာပြီးတော့သင်တန်းပေးပါဆိုရင်လာပေးပါမယ်လို့တပည့်တော်အဲ့လိုတောင်တပည့်တော်ကမ်းလှမ်းခဲ့ပါတယ်ဒါပေမဲ့သူတို့ကတော့တပည့်တော်မဖိတ်ကြားပါဘူးပြောချင်တာကဒီစိတ်ချမ်းသာရေးရဲ့ဟောပေါ့နော်တက်ရောက်မှုကအများကြီးရှိတယ်နောက်ပတ်ဝန်းကျင်ရဲ့တက်ရောက်မှုလူတိုင်းမှာတာဝန်ရှိတယ်ဆိုတော့တပည့်တော်ပြောချင်တာအထူးသဖြင့်ဒီလိုမျိုးအများနဲ့ဆက်ဆံရတဲ့အဖွဲ့အစည်းတွေရဲ့တာဝန်ကလည်းအင်မတန်ကြီးပါတယ်ဘာလို့ဆိုသူတို့တုံ့ပြန်ပုံကလွဲသွားလို့ရှိရင်လူအများရဲ့အမြင်မှာဒီစိတ်ယောဂရှိတဲ့လူတွေကအန္တရာယ်ရှိတယ်လူတွေကိုဒုက္ခပေးမယ်ဒီလိုပဲဆက်ဆံရတယ်ဒီလိုမျိုးအမှတ်မှားသွားနိုင်ပါတယ်အဲ့ဒါလေးကိုတပည့်တော် share လုပ်ပါတယ်Thank you. Sorry, I was giving an I was about to say my slide is a lot longer in the local language. Sorry. I didn't mean to steal your show. Thank you. Okay. Well, these are just sources of stigma, and we've already talked about these. You've already mentioned them in your groups. So stigma comes from the community and from employers. We said about employing a person with mental health problems. Family and friends. We've talked about that. And blaming yourself. That came up at least 2 times. So we've talked about that. It's great. Stigma is very common. Very common. People with mental health problems, when asked, talk about stigma. Majority, the vast majority of people with mental health problems talk about experiencing stigma in some form. And that's even though, as we've talked about over these last 3 days, most people with mental health problems recover. Okay, especially if they get the correct help early. Okay, so stigma is very common. Oh no! Small pairs, group work again. Last time, otherwise you will be asking for wages and I will have to pay you. Okay, so last time for this. For people with mental health problems who experience stigma, what might happen? Why is their experience of stigma important? What effect can stigma have on them? So we've got 2 minutes. အဲ့ဒါစိတ်ကျမ်းမာရေးအခက်အခဲရှိတဲ့သူတွေနော်စိတ်ယောဂရှိတဲ့သူတွေအပေါ်မှာဒီ stigma ရဲ့တက်ရောက်မှုပေါ့နော်တက်ရောက်မှုကဘယ်လိုမျိုးရှိမယ်လို့ထင်ပါတယ်လဲဒါနှစ်ယောက်တွဲဆက်ပြီးတော့ဆွေးနွေးဖို့ပါနော်Can you remind me again? Yeah, so it's about for people with mental health problems, what effect might stigma have? What might be the impact? What might happen as a result of stigma? Is it a good or bad thing? You said 2 things, so I'm saying the same thing 3 times. It's just I'm just using different. I'm using all my vocab. This is every word I know in English. အဲ့တော့ဒီခွဲခြားဆက်ဆံမှုကြောင့် stigma ကြောင့်မို့လို့ဒီလိုပြစ်ပယ်ခြင်းလောင်ပြောင်ခြင်းအဲ့ဒါကြောင့်မို့လို့ခံစားရတဲ့သူဘက်မှာ
နော်ဒီစိတ်ယောဂရှိတဲ့သူသို့မဟုတ်လို့ရှိရင်စိတ်ယောဂအခက်ခဲပေါ့နော်စိတ်ကျန်းမာရေးဆိုင်ရာအခက်ခဲရှိနေတဲ့သူရဲ့ဘက်ကနေပြီးတော့ဒီလိုဆက်ဆံခံရတဲ့အခါမှာဘယ်လိုမျိုးသူတို့ဘက်ကခံစားရနိုင်ပါတယ်လဲသူတို့ပုံမှာတက်ရောက်မှုဘယ်လိုများရှိတယ်လို့ထင်ပါတယ်လဲဆိုတာလေးကိုနှစ်ယောက်တည်းတွဲဆွေးနွေးပေးပါ2 minutes 2 minutes go okay so would anyone like to share how might stigma affect the person with mental health problems? Anything come up? Anything in anybody able? Oh, I guess Hugh. Excellent. Good. Very good. Oh. I have seen two situations. First, I already talked about that I have met with a mad person. No one dare to associate with her. And also, no one knows that we can help her because we don't have knowledge about this. So, in my opinion, for those who have been mad or suffer depression, they already die, even though they are alive. They lose their life, a menace. This is one thing. And also, I have seen on social network, I have heard and knew that a boy, he was discriminated in his job because he is so young, but he is a manager at his job. Maybe some people envy him. So they made some like a trick, and he is falling in love with other guy. So they regarded him as a gay. Actually, maybe he may be gay or not, but that affect on him totally, and he suffered depression on this. Later, he killed himself, suicide, because most people come to dissociate with him, and he might be feel lonely. Actually, he is serving his mother, working in a good job, but because of some people, maybe they use stigma on him, and he suicide. Yeah. This is two situations that I have experienced. That's really helpful. Thank you. There's a lot there. So let's just go through some of that. So there was something about people may be isolated, so people may stop having contact. So that's really good. People may not get the treatment they need. That sounds very important. Very important. Okay. And then there was an issue about bullying, and how people can be quite vulnerable when they have mental health problems, so they can be at risk. Oh, so that's 4 great things. Thank you so much. That's all the work done. Excellent. Oh. Yeah. Now let me talk in English. The pretty obvious impact on someone who get being stigmatized is that it makes the situation worse, that he can no longer seek help. He don't want to share his feelings to anyone whom he believed he can share, but no. And it can superimpose the situation. And the worst impact is that he may harm himself and end up with suicide or do something stupid. If he finds out that nobody is ready to help him or her, maybe some situation, he may even harm the society, like what happened in America, like shooting in the kindergarten school, like this, like because of personal mental problems. Okay, that's helpful. Thank you. So we've got people may stop talking about their problems and not seek help. Sure. So that's very important. And we're saying a little bit about people. Well, a little bit about how people may be made to feel worse by stigma. So the problem could get worse. Yeah. I'm just going to pick up on that last issue, which is, remember, people most likely to be harmed by people with mental health problems is themselves. Those are the people most at risk from mental health problems. I think probably because of these kind of issues.
But thank you. That's been great. Thank you. ကောင်းတယ်ဟလားရှင်ဗျာဒီမှာပြောတာကတော့ဒီလူခွဲခြားဆက်ဆံခံရတဲ့မိကုန်းကဆွေးနွေးခိုင်းတာခွဲခြားဆက်ဆံခံရတဲ့သူတွေမှာပေါ့နော်ဒီစိတ်ယောဂစိတ်ကျမကြီးအခက်အခဲရှိတဲ့သူတွေမှာသူတို့ပေါ့ဘယ်လိုတက်ရောက်မှုရှိတယ်ဒီခွဲခြားဆက်ဆံခံရခြင်းကခွဲခြားဆက်ဆံလိုက်ခြင်းကခံရသူဘက်ကဘယ်လိုဖြစ်မလဲဆိုတဲ့ဥစ္စာဒါကိုဒီမှာနှစ်ဦးစလုံးဆွေးနွေးသွားတဲ့နှစ်ဦးစလုံးပြောတာတော်တော်ကိုဆင်ပါတယ်အဲ့လိုမျိုးဆိုလို့ရှိရင်သူ့ဘက်ကဒါရှက်စရာနောက်ပြီးတော့ဒါဒီလူတိမခံဝတ်နဲ့ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးယောဂအဲ့လိုမျိုးလူကြားတဲ့လူတော်မတိုးအဲ့လိုမျိုးပေါ့နော်ခံစားရစီတဲ့ခါကျတော့သူတို့ကကြောက်သွားပြီးတော့ဒီပတ်ဝန်းကျင်ရဲ့ပြစ်ပယ်မှုပေါ့နော်အဲ့ဒါကြောင့်မလို့ကိုကြောက်ပြီးတော့သူတို့ကဘယ်သူမှမပြောရဲတော့လူတွေကဒီလိုပဲထင်တာပဲငါ့ကိုကူနိုင်မဲ့လူလည်းမရှိဘူးနော်ငါသွားပြောလို့ရှိရင်လည်းသူတို့ကငါ့ကိုဒီလိုပဲသတ်မှတ်တယ်ပေါ့နော်အဲ့ခါကျတော့သူတို့ကစောစောစီးစီးအကူညီရမယ်ဥစ္စာမရနိုင်တော့အဲ့တော့နောက်ဆုံးဘလောက်ထိဆိုးသွားနိုင်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်မထူးတော့ပါဘူးဒီအခြေအနေကနေငါမှလွတ်လန်းမရှိဘူးမထူးတော့ပါဘူးဒီဘဝမှာနေလို့လည်းဘာမှအကျိုးမရှိတော့ဘူးအဲ့တော့တေတာမှဒီကနေလွတ်မြောက်ခြင်းပဲဆိုပြီးတဲ့ခါကျတော့ကိုအနေပြုတ်ပြီးတော့ကိုအဆုံးစီရင်တဲ့အထိဒါအဆိုးဆုံးဟိုပေါ့နော်ရလတ်ပေါ့အဆိုးဆုံးဟိုအနေအထိဖြစ်သွားနိုင်ပါတယ်ဒီဆရာလေးပေးတဲ့ဥပမာမှာဆိုလို့ရှိရင်ဟိုတလောကဖြစ်သွားတဲ့ဒီပုဂ္ဂလိကအကြောင်းတစ်ခုကမန်နေဂျာလေးပေါ့သူကတော့ဒီလိန်တူစိတ်ဝင်စားတဲ့သူပေါ့နော်အဲ့လိုသူတို့ယူဆတယ်သူ့ရဲ့ဒီအလုပ်ဌာနမှာဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတဲ့ခါကျတော့သူ့ကိုခွဲခြားဆက်ဆံရတယ်အုပ်စုလိုက်သူ့ကိုဘူလီပေါ့အနိုင်ကျင့်ကြရတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလို့သူခံစားရတယ်ဒါဟုတ်လားမဟုတ်လားတပည့်တော်လည်းမသိဘူးဒီသတင်းထဲမှာရေးထားတာတွေအရာဆိုလို့ရှိရင်အဲ့ဒီကနေပြီးတော့ तू ကဘယ်သူ့မှမပြောဘဲနဲ့အမှန်တော့ तू ကသူ့အမေကိုရှာကျွေးနေတဲ့ကလေးတယောက်လေအလုတ်ကင်လည်းကောင်းတယ်လာကလည်းကောင်းတယ်မိဘကိုလည်းပြန်ပြီးကြည့်နိုင်တယ်သို့တော့အဲ့လိုမျိုးသူ့စိတ်ထဲမှာအဲ့လိုဖြစ်သွားနောက်ဆုံးတတ်တည်သွားတယ်လေတတ်တည်သွားတယ်အဲ့တော့သူတို့တော့ဆက်ပြီးတော့ဒီဟာကိုဆွေးနွေးတာဟိုစုံစမ်းတာပေါ့အဲ့ဒါတော့တပည့်တော်မသိပါ Thank you. I'm sure there's much more, but time is against us. Okay, so I guess. Oh, yeah. So we've got these. I think we got these. That the person may choose not to seek help, may not talk about their problems. So we said that, and we said about rejection and isolation, rejection by friends and family. We talked about that. We've talked a lot about people with mental health problems being seen as violent, although that's not really true. We've talked about difficulties with getting a job, employment, and we know that people who would like to work, who would like a job, but cannot find one, are themselves more likely to become mentally ill, more likely to experience mental health problems. So it can be a cycle. And we've covered risk of suicide and the problem becoming worse. So we've done really well. I think as a group, we've got all of those. That's great. So I guess what just worth touching on what keeps stigma going. And I think we've already discussed this. Sometimes that's about just people not knowing that there are effective treatments for mental health problems. I think that's a big issue. Okay, and that those treatments can be things, psychosocial treatments such as compassionate listening. And sometimes even from professionals, there can be a sense of not knowing that there are treatments and things we can do that are fairly simple and the person can do for no real cost. And we've talked about hand technique with Sophie, for example. So there are lots of reasons stigma keeps going. Okay, last thing. Sophie, I wonder if you can hold the fort here while I just change slides over. Do you remember Sophie was talking about problem solving earlier? We're going to use problem solving to see what we can do about stigma. Okay? So I'm going to hand over to Sophie while I change slides.
Yeah, I'll test them. 5 stages of problem solving. Number 1. What is the problem? Okay. Number 2. What is the behavior? What is something we can work on? The cause of the problem. Number 3. Generate options. What are the possible solutions? Yes. 4. Interpersonal and group. 4. Make a plan. We have a good idea. We make a plan. How are we going to do it? When are we going to do it? Let's take action. Yeah? And 5. Yeah. Keep going. Don't give up if it doesn't work. Change the plan. I think they've done very well. Great. Okay, so should we have a go? Should we have a go? 5 minutes? We'll have a go? Sophie's going to help. What's the problem? What problem are we talking about? Stigma. Stigma. Excellent. We're talking about stigma. That's a big topic. We're going to need to narrow that down. So what bit of stigma do we want to look at? What should we look at specifically? I don't know if that translates really. Can I give you this? Stigma ဆိုတဲ့ပြဿနာကို problem solving နဲ့စဉ်းစားမယ်ဆိုလို့ရှိရင် stigma ဆိုတာအရန်ကိုကြီးတဲ့ခေါင်းစဉ်ကြီးဖြစ်နေတယ်ပေါ့နော်အဲ့ဒီထဲမှာမှဘယ်ဟာကိုအပူတပြင်းပေါ့နော်ပထမဆုံးဖြည့်ရှင်းမှုစဉ်းစားကြမလဲတဲ့ What we are asking is what is the behavior we're trying to change? Is it maybe people are hesitant to get help? Is it concern about mockery? Is it lack of knowledge and understanding? Not enough time? Not knowing what to do? Which one should we work on now? Lack of knowledge. Okay, shall we work on that one? Yeah? Yeah? Okay. I've got a big voice. Got a big mouth. I'm told at home. Okay, number 3. Oh, so all right. Okay, we need to come up with some options, some ideas. Okay, you've got to come up with the solutions. You have to come up with solutions. They can be as wild as you like. In English, brainstorming. Any idea, so we can be creative, and then we decide. Yes. So, over to you. Or maybe, I don't know, we'll put it out there. Yeah, we first we need to be more acceptable to what that person is about. Mm-hmm. Yeah, more acceptable, then see what we can cooperate to help them. Okay. What does that mean in behavior? What do we do? Because first we are ignorant and we do not see this as a problem. So first, yes, we lack of knowledge means we will raise the awareness. Then after we are aware, then we try to be more acceptable that this is a mental state which is a bit uncommon, then we need to help to fix it. Maybe, Hugh, do you want to say something? We could organise, or you could organise, some teaching to school children. Yeah, that's interesting. So, okay. So monks and nuns could go to the school. Sharing knowledge through the mass media. Ah, that's good. This is interesting. Interesting. Mass media.
We like that. That's good. Okay, it's interesting. Come on. Oh, at the back. Someone's still awake. It's good. I think we also need to educate the icons of, the figures, public figures like actors and celebrities, not to make fun of the people with, mental illness in their movies or in their, songs. It's quite popular, Yeah, that's it. That's interesting. Yeah, okay. Well, it was more educate public figures, so slightly different, I guess. I thought you might mean something like in our country, we have a queen and princes, and one of the princesses died. Yeah, Princess Diana died. And her sons, her sons got up and said, we had bad depression and we got help and everyone should do this. So they were speaking out. So you're saying public figures could we could use public figures. We could use public figures to promote mental health awareness. Is that what you're saying? Okay. Because they are influential, very influential. Influential. Actors, pop stars? Yes. Okay. England မှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ UK ပေါ့လေ United Kingdom မှာဆိုလို့ရှိရင်သူတို့ရဲ့ဘီမကြီးရှိတယ်လေဘီမကြီးမြည်ပေါ့နော်ဆုံးသွားတဲ့ Princess Diana ရဲ့သား2ယောက်ပေါ့သူတို့မိဆုံးတော့ကသူတို့ငငယ်ပဲရှိကြသေးတယ်လေ10ကျော်သက်သူတို့မှရန်ကိုခံစားရတဲ့ရုပ်တရက်လည်းဆုံးသွားဆိုတော့ခုနောက်ပိုင်းမှာသူတို့ကအဲ့ဒီသူတို့မိဆုံးပြီးနောက်ပိုင်းသူတို့မှဘလို့ခက်ခဲပေါ့နော်စိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာခက်ခဲဖြတ်သန်းခဲ့ရတယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကိုထုတ်ပြောတယ်ပုံမှန်နေထုတ်ပြောတယ်နော်ဒီမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့ရှက်လို့ပြောချင်မှပြောမယ်သူတို့ကတော့ဒါကိုပုံမှန်နေထုတ်ပြောတယ်ဒါဒီရှက်စရာမဟုတ်ဘူးအဲ့တော့သူတို့ကိုယ်တိုင်ကဥဆောင်ရွယ်ပြုတ်ပြီးတဲ့ခါကျတော့ဒါကိုရဲဝံ့ထုတ်ပြောတယ်အကူအညီတောင်းတဲ့နေဆိုတဲ့အကြောင်းပေါ့နော်ကုသမှုတွေခံယူပြီးတော့ကောင်းပတိပဲဂတိပေါ့နော်ဆက်ပြီးတော့ကိုဘွားအောင်နေနိုင်နေဆိုတဲ့အကြောင်းဥပမာအနေနဲ့နော်ကောင်းတဲ့ဥစ္စာအနေနဲ့သူတို့ကလမ်းညွှန်မှုပေးတယ်ပေါ့နော်နောက်သူတို့အဲ့ဒီ charity လေးတစ်ခုလည်းလုပ်ထားတဲ့ Heads Together ဆိုပြီးတော့အဲ့ဒီကနေပြီးတော့လေသူတို့ရဲ့အလုပ်တွေကိုpromote လုပ်ပါတယ်နော်အဲ့လိုမျိုးဆိုတဲ့အခါကျတော့နိုင်ငံအုပ်ဆောင်မယ်ဆိုပါတော့နော်ဒီ Royal Family တော်ဝင်မိသားစုကကိုယ်တိုင်လူတွေကိုယ်တိုင်ကဒီထက်တော့မမြင်နိုင်တော့ဘူးလူတွေကြားထဲကအဆင့်တန်းဆိုလို့ရှိရင်လေအဲ့တော့ဘင်းမမိသားစုကိုယ်တိုင်ကဒီလိုမျိုးပြောရဲဆိုတဲ့အခါကျတော့ပြည်သူလူထုမှာလူနာတွေမှာအားရှိတာပေါ့နော်ဒီလိုမျိုးသူတို့ဘက်ကရက်တည်ပြီးပြောပေးတယ်ဆိုတဲ့ Thank you very much. We look for two more ideas. As in, share. Who would share their experience? Ourselves. Ourselves. Is that okay? Sometimes Yeah, that's good. We like that. We can feel ourselves and we can overcome, having or without having. That's really good. That's really helpful. Thank you. Okay, just one more. Oh, we have a winner. Perhaps Buddhist monks, when they deliver public talks, they can It's work for you. Yes, it will be useful if they talk about the awareness of this. Okay. Excellent. Good point. You need more workshops. That's what you need. That's excellent. What an excellent selection. Should we go through? Sophie, do you want to go through them? Can I say something? Yes, that may not be cause, but just my observation. Like, I often notice that a volunteer doctors, they form the Cancer Foundation, and they often organize the like the workshop or seminars where the cancer survivors share their experience. But
Unfortunately, maybe to my limited knowledge, I don't observe about the psychiatrists doing the same, like people who are recovering or like what measure. Another important thing that struck my mind is like when the government, maybe I have to when government is using less than 1% of the budget, why can't the healthcare professionals, because minister himself is the medical doctor, so why can't the professional and administrators, they can convince the government or the governing body that this is equally important or even more important than physical health? Before attending this workshop, I don't have such thought. Okay. And I also have the same, confess that I also have the same fear that those with the mental problem, they might give some harm to us when we go around them or something like that. Yeah, that I say frankly. Okay. And now I think the awareness is really important. Then how can we convince the governing body that this is equally or even more important than mental health and use adequate budget for this? Thank you. Thank you. Thank you. First of all, I'm really pleased to hear about your learning experiences over these 3 days. That's good news good news for my ears. I think we all support your ideas around the government and funding. So excellent. I want to come back to, because I really like your idea, people with mental health problems sharing their experiences, telling their stories about what happened to them. That sounds good. And how they get cured, how they had been treated, taken care of, and ultimately how they could overcome, and what they can cooperate to help those who had the same problem like that they had before. That's excellent. I think that's an excellent idea. Thank you. That's really good. Okay. So, how are we going to decide which one of these to do? Well, maybe we do raise hands? Oh, raise hands. Okay. So, many good ideas, yes? But if we are really going to do something, yes? I have one more to add. Ooh. Can I have one more? Of course you may. You've done all the hard work over these days. It's your reward. Is it possible for each one of us to model, to show good respect and not stigma to patient? So when we are walking around and there is someone with mental illness, we behave well with compassion, and people can see us being respectful of someone with illness. Can I put that up? ဒီတူးချင်းတပြည့်တော်တို့ပေါ့နော်ဒီပိဋကတ်ထဲကတန်ဃာတော်တွေရောဆရာလေးတွေရောလူပုဂ္ဂိုလ်တွေရောဒီမှာရသွားတဲ့ဘဟုတုတနဲ့ပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့တည်သွားတဲ့ဘလို့စောင့်ရှောက်ရမယ်ဘလို့ဖိမရမယ်ဆိုတဲ့နီးလန်းတွေတချို့လည်းတည်သွားပြီဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဒါလေးတွေကိုကိုယ့်ရဲ့တပိုင်းတနိုင်ကိုယ့်အနီးတစ်ဝိုက်မှာဒီလိုမျိုးလူတွေတွေ့လာတဲ့အခါကြလို့ရှိရင်သူတို့ကိုကူညီဖိမခြင်းပေါ့နော်နောက်ပြီးတော့ဒန်းတူဆက်ဆံခြင်းပေါ့နော်respect နဲ့ဆက်ဆံခြင်းအပြင်ဥပမာကောင်းကောင်းပြပြီးတော့ကိုယ်တိုင်ကနေပြီးတော့နီးပေးလမ်းပြပေါ့ဥပမာကောင်းနေနဲ့လုပ်ရင်ကိုဒီရဲ့ပတ်ဝန်းကျင်မှာတဖြည်းဖြည်းနဲ့အဲ့လိုကိုလုပ်ပေးနိုင်မလားပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလုပ်ပေးနိုင်မှုအတွက်လည်းတပည့်တော်တို့ကမျှော်လင့်ပါတယ်မေတ္တာရက်ခံပါတယ်ဒီမှာလေတပည့်တော်ဟိုpatient information leaflet လေးတွေရှိပါတယ်မြန်မာလိုရေးထားတာအဲ့ဒါတွေထားခဲ့ပါမယ်အဲ့ဒါနောက်ပေးခြင်းတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းဆက်ပြီးတော့ဒီပြီးတော့ charity ကနေပြီးတော့ဟိုလုပ်ဖို့ distribute လုပ်ဖို့ရှိပါတယ်ဆရာတို့ကိုလည်းခွင့်တောင်းပေးပါပြီးတော့မှထပ်ပြီးတော့ပြောပါမယ်အခုပေးထားလိုက်မယ်တင်ပါ Thank you. Thank you, Nguyen. Okay, so we've got lots of ideas about how to make mental illness more acceptable. Okay? You have one vote. So you get to raise your hand for one of these ideas. Okay, shall we start with who votes for teach in schools? Oh, so that's quite a few. That's a lot. It's a lot. As the choice, the action. Okay. Is it? Yeah. Sorry. Yeah.
You want them to raise their hands Just only if they think this is the one. The one. You only get one Okay. vote. အဲ့တော့ဒီ One မှာ vote. options တွေအ One များကြီး person, one vote. options တွေအများကြီးရှိတဲ့ထဲမှာဒီဘယ်ဟာကိုကိုကအလုပ်တင်ဆုံးလို့ထင်လဲအဲ့ဒီဟာကြလို့ရှိရင်လက်ထောင်ပါတဲ့ Should we try? ဘာလို့အကုန်လုံးကြိုင်လို့လုပ်လို့မရဘူးလေ Okay. Teach in schools. Okay, great. Oh, it's still quite a lot. That's lots. Okay, sure, okay. Use mass media. media ကိုသုံးပြီးတော့လုပ်မယ်ဆိုရင်ရောအဲ့ဒီနီလာရော Oh, okay. just This one is just few, one it's no few. တစ်ခုပဲရွေးပါ Use public figures. So this is public actors and- figures the and pop celebrities star. say Okay, that's good. Good. Okay. Share our own experience. No one's interested. No. Okay. Not saying it's a bad idea. It's just saying that there's a better. Okay. Monks give education. Vote. Monks are not voting for more work. Turns out. Workshops by psychiatrists. They'll never catch on. Okay, one vote. Go us. Go you. Our healthcare professionals convince government. We're gonna march on the government. It's not. We can't do that. We could turn up, but I think they'd ignore us. Okay. That's not possible because that's not within our power. No, that's a good point. People with mental health problems tell their stories. Yeah, I like that one. I like that. Yeah, okay. That's good. And, okay. And I guess we should all model respect and compassion. I'm not going to ask about that because that's something we should all do. Isn't it? Yeah. So what's one? Oh, it's like right, okay, one more go. One more vote. See, it's either teach in schools or use mass media. Teach in schools. Okay, hands down. Use mass media. It's schools. Schools has carried the day. Schools. Right. So we just need a commitment of action. We do. What is that? How are we going to do that? We need a plan. Who's teaching in schools? I think I know. Oh, okay. ဘာပြောလိုက်တာလဲမသိ What's our plan? ဟုတ်တယ် Who? ဘာမေးတာလဲမသိဟုတ်တယ်လေမဟုတ်ရှင်ဖျားတို့ရဲ့အဖြေကအဲ့ဒီဟာဟိုမေးတဲ့သူမေးတဲ့မေးခွန်းအဖြေကဘာလဲမသိ Teachers. Okay. Teachers. So who's going to teach those teachers? Volunteers. Yeah. Okay. I think that should first be introduced by the professionals. Interesting. And then give some training to teachers, and that can be continued. So some more teaching for people so they are comfortable to teach in schools. Is that what you're saying? I'm not sure at what step we lost them. I feel that we lost them. Oh. So we're coming up with a plan about how we'll teach in schools. ဟိုစစောက vote လုပ်ခိုင်းတော့ကလေဒီ option say can I go back a little bit ၄နာရီမပြီးတာရတယ်မလားရပါတယ်နော်ဒီ option say ပြောသွားတော့ကဒီ problem solving ရဲ့ steps တွေအတိုင်းဆိုရင်ပထမ problem ကဘာလဲ problem ကအများကြီးရှိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ပြန်ပြီးတော့ define ပြန်လုပ်တာဘယ်ဟာအရေးကြီးဆုံးလဲပြီးတော့မှ option တွေကဘာလဲ option တွေကမှအဖြစ်နိုင်ဆုံးတစ်ခုကိုရွေးပြီးတဲ့အခါကျဘယ်ဟာကိုလုပ်ကြည့်မလဲဆိုရွေးဖို့ steps အဲ့လိုရှိတာ哦အဲ့ဒီမှာ option တွေကဒီမှာဒီ option တွေပြောလိုက်တဲ့အခါကျတော့ vote လုပ်ခိုင်းတယ်မလား vote လုပ်ခိုင်းတော့အဲ့ဒါတေချာနားလဲလိုက်လားမသိဘူးအဖြစ်နိုင်ဆုံးတစ်ခုကိုပဲ vote လုပ်ပါလို့ဆိုပြီးတော့ပြောတာလေအဲ့ဒါတေချာသဘောပေါက်တယ်နော်ဟောပေါက်တယ်အဲ့ဒါဆိုလို့ရှိရင်လည်းပြီးတာပါပဲတပည့်တော်ခွင့်လွှတ်ပါအဲ့တော့ကျောင်းနေမှာတင်တာအဲ့ဒါကိုပဲအဲ့ဒါလောက်တာဖြစ်တင်ဆုံးလို့ယူဆရတယ်ပေါ့အဲ့လို vote လုပ်တယ်ပေါ့ okay ကလေးတွေကိုတင်ရမယ် okay right so အဲ့တော့ဘယ်လိုလုပ်ကြမလဲ Yeah. Okay. Okay.
Okay. Do you think this is realistic? Could this be done? Yes? Do you feel good to do it? Yeah? Ah, yes. Yeah? Yeah? Right. But you know more than school children? Teachers? Yeah. Ah, got it. Okay, teaching the teachers. Okay. Okay. Right now, because we are running out of time, and maybe you need to have private meeting and some more discussion, but maybe enough for now to agree this might be something to explore. Really. Not idea someday, but something important to start. Yes? No? Yes, and I wonder if maybe we could come back next year, so see how everyone's getting on. Problem solving is for the person who identified the problem Yeah, to good point. find the possible solution. The exercise of the problem solving or the problem solving technique is for the person who has identified the problem to implement the option that they have chosen. So you have chosen the option of teaching in schools. So we would like to find out from you next year when we are here how you have managed that. Okay? Okay? Maybe the next step is some interested people to discuss how this might happen. Okay, there is a possibility because there are Dhamma schools and monastic schools which are kind of under the management of the Sangha, the monks. So rather than implementing it in the government schools, which is more complicated, the monks, what is more possible is the monks doing it in their schools. Sure. May I suggest that we visitors congratulate you on good work. Well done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 . That's all I had on stigma. So that brings us to our last session, which is questions, answers, and thanks. And we've got 10 minutes to go through. We've got lots of questions. So we've got the questions down there. That's where we are. There's going to be short, snappy answers. Thank you so much for your questions. We have many, and we cannot answer them all, I think. I have a question here about the difference between risk factor, trigger factor, maintaining factor, protective factor. After we teach you, we discuss, and we were thinking, this is complicated. Maybe this was too complicated, too much. So I think next year, if we do this teaching again, we might not do that. But the idea is there are so many factors, bio, psychosocial, spiritual factors. Some of them are there all the time in a person's life. That's a risk factor. And for our story of Mong Mong Tin, the risk factor was family history. Uncle with psychosis. Uncle had been crazy. Then the trigger factor, an event happens last week, last year, today, that causes a change. Causes a change. And in our story, a friend visited. We don't know what was said, but there was arguments, and he was more and more upset. Maintaining factor, this is a factor that keeps the situations the same. It keeps the illness going. For him, it would be he is isolated. He stays in his bedroom. He never talks. Protective factor, this is something
strong and positive, well, he has a good family, they are worried, they have resources, they have some money, so they can seek help and maybe pay for some treatment if necessary. So that's a protective factor. One other question. Does living alone make you at risk of mental illness? And we would say, not so much. Some people choose to live alone, very isolated. They might choose, for instance, a spiritual person might choose to live in a solitary way. But for some people, that will be difficult to live isolated. We know that in countries where people living in faraway farms, those people can have more mental illness. So yes and no. Thank you. Who's next? Very quickly, one question is how to prevent mental illness. I'm not sure. Maybe that has a parallel for you. Next question is, what if my circumstances are causing a portion of emotional pain? How should I think about that? That's a very big question. I don't have a simple answer except to explore what the pain is about. In psychotherapy, it is like going on a journey of discovery to find what you, the source of the pain, and in English, the immortal diamond of healing. Thank you, Sophie. I have a question, which is, how do you deal with your own emotions and stress after listening to someone's problems? And in the UK, we professionals undergo something called supervision. So we regularly meet with others to talk about how our experiences with patients has left us feeling, and to get an understanding of why we have felt the way we do when we have talked to someone about their problems. And it's a good source of being able to let some of the difficult feelings go. There was this question about beating. No? The question is that from the, sorry, I'm just telling what the question is, then I'll answer. Yeah? Okay. ရိုက်တာနဲ့တာမကောင်းဘူးဆိုတာတိအခုတော့ကြားရတယ်ပေါ့နော်ဒါဆိုရှင်ဘယ်လိုများပဲ့ပြင်မလဲဆိုတာဒီ parenting topic ကလေကျွန်မထွေထွေကုဆရာဝန်တွေကိုတနားကြာပြောတာတော့မှပေါ်ရန်လေးပဲပြောလိုက်ရတယ်ပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အတူတူလေးပြောရမယ်ဆိုလို့ရှိရင်တော့အရင်ဆုံး ground rules ပေါ့နော် ground ဆိုတာအိမ်တိမ်မှာဒီစီကန်းနေကလေးတိုင်းလိုက်ဒီမိသားစုမှာလိုက်နာရမယ်စီကန်းတွေကိုပြောတယ်ပေါ့ဥပမာပြင်ဒီအိမ်မှာမဆဲရဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ကြတော့မဆက်အောင်ဆိုအဖေမေကိုယ်ကဆဲနေရင်တော့မဖြစ်ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ကိုကနေပြီးတော့ဥဆောင်မှုရလုပ်ရမယ်အဲ့တော့အရင်ဆုံးကလေးကိုပြောတယ်သူကအเจ้าကနေတက်လာတယ်ဆိုတော့အိမ်မှာတော့မဆဲပဲအเจ้าမှာတက်လာတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဒီကလေးကိုနားလည်အောင်ပြောမယ်ဆဲတာကိုမကြိုက်ဘူးနော်အဲ့ဒါကြတော့အဲ့လိုစပြောမယ်အဲ့တော့သူစကားကောင်းမွန်ပြောတယ်ဆိုလို့ရှိရင်မဆဲဘူးဆိုလို့ရှိရင်သူ့ကိုအားပေးမယ်ဟာတိတ်ကောင်းတာပဲအဲ့လိုစကားချိုတာပြောတော့ကောင်းတယ်ပေါ့နော်အဲ့လိုပြောတာမှမရဘူးတဆင့်တက်လာတယ်ခလေးကတိတယ်ဒါဆိုမေဖေတော့ဒါကိုဆဲရင်မကြိုက်ဘူးဆိုတာတိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်ဟိုပေါ့ဖြစ်ဟိုလောက်ကြည့်မယ်ပေါ့ ignore လုပ်ကြည့်မယ်ပေါ့နော်သူကင်းဆိုင်ဘူးသူဆဲတယ်ဆိုရင်သူကအဲ့လိုခလေးကြရင်လေဟိုမကြားကြအဲ့ဒါမျိုးလေးလုပ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်ကိုကမကြားကြံဆောင်လိုက်ခြင်းတခါလေးလည်းပြီးသွားတယ်ဆက်မဆဲတော့နော်မဟုတ်ဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒါမှမရဘူးဆိုလို့ရှိရင်သူ့အစရပြောမယ်ဆဲတယ်ဆိုလို့ရှိရင်အပြစ်ဒဏ်လေးတော့ပြအပြစ်ဒဏ်ဆိုတာလေရိုက်တာမဟုတ်ဘူးပေါ့ကလေးငယ်ငယ်လေးဆိုလို့ရှိရင်ဟိုမှာဘာလုပ်လဲဆိုတော့naughty step လို့ခေါ်တာပေါ့နော်အဲ့မှာခုံလေးခုနဲ့ခတ်ဝေးဝေးဘယ်သူမှကလေးအသက်အရွယ်နဲ့ပေါ့
ကလေး3နှစ်ဆိုလို့ရှိရင်3မိနစ်အဲ့မှာသွားထိုင်နေနော်ဟာဆဲတဲ့အတွက် sorry ကပြောထားတယ်အဲ့တော့ကလေးကတည်းကသူဆဲလို့ရှိရင်အဲ့နေရာမှာသွားမယ်အဲ့နေရာမှာဒီဟိုပြင်းစရာကောင်းတဲ့နေရာပြင်းစရာကောင်းတယ်ဆိုအဲ့မှာကစားစရာတွေဖြစ်သွား3မိနစ်သွားကစားနေတယ်ဆိုရှင်လေပြစ်ဒဏ်မရောက်ဘူးပေါ့နော်အဲ့နည်းနည်းကြီးတဲ့ကလေးတွေဆိုရှင်ဟိုမှာ grounding ခေါ်တာပါ grounding ဆိုတာဟိုအပြင်းထွက်ရအောင်ဟိုတငယ်ချင်းနဲ့မသွားအောင်ဒါ sorry ရနော်အဲ့တော့ positive ဟိုလုပ်မယ် praise လုပ်မယ် negative ဖြစ်နိုင်လို့ရှိ ignore လုပ်မယ်နောက်ဆုံးမရဘူးဆိုတော့ပြစ်ဒဏ်ပြီးမယ်ပြစ်ဒဏ်ဒီသူ့တက်ရွယ်နဲ့ထိုက်တန်တာပေါ့ရမ်းထက်တာမဟုတ်ဘူးเนาะဒါဆိုရင် handphone ကို3နာရီသိမ်းထားမယ်တခုခုပေါ့လေဟိုရမ်းလေအကြာကြီးလည်းဖြစ်လို့မဖြစ်ဘူးเนาะ handphone ကိုတစ်ပတ်သိမ်းထားမယ်ဆိုလို့ရှိရင်လည်းကလေးနဲ့ပရိဘက်ခါဖြစ်မယ်ပေါ့เนาะသူ့တက်ရွယ်နဲ့တိုင်နောက်မိကွန်းတစ်ခုကတော့ဟိုa child who has experienced abuse ဆိုတာလေဟိုရိုက်နှက်ခံထိတယ်ဒီကလေးတော့အခုဒီဘာလို့ဆိုရင်လဲဆိုတော့ထမရိုက်နှက်ခံထိတဲ့ကလေးကနောက်မှလဲရိုက်နှက်ခံထိအောင်မလားနောက်သူကလေးမွေးတဲ့အခါမှာထပ်ပြီးတော့သူကလေးကိုရိုက်မလားဆိုတော့အမြဲတမ်းဖြစ်တယ်လို့မဆိုလို့ပါဘူးနောက်တစ်ခါဖြစ်တာလဲတကယ်တော့တစ်ချက်နှစ်ချက်ရိုက်ခံထိတယ်ဆိုလို့ရှိရင်လဲဒါတစ်သက်လုံးဟိုစိတ်ဒဏ်ရာဒဏ်ချက်ဖြစ်သွားတယ်လို့မဆိုလို့ဘူးပေါ့နော်အဲ့တော့ဟိုနေ့စဉ်နေ့တိုင်းရိုက်ခံထိတယ်နေ့စဉ်နေ့တိုင်းအပြစ်ပေးခံထိတယ်ဆိုတာမှာအဲ့ဒီတော့ဟိုကိုကအခုဒီကနေပြီးတော့ကြားသိသွားတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကိုယ့်ရဲ့တငယ်ချင်းဆိုရင်သူ့ကိုပြောမယ်ပေါ့ရိုက်တာနှက်တာဒီမကောင်းဘူးအဲ့ဒါကလေးကိုချိုးတသားပြောပါဘယ်လိုပဲ့ပြင်ပြောပါဆိုတော့ကိုကနေပြီးတော့တတိညာ share လုပ်လို့ရပါတယ်တပည့်တော်မေးထားတဲ့မိကုန်းကတော့အသက်64နှစ်မျိုးသမီးဆရာဝန်ပေးတဲ့အိတ်ဆေးများတောက်လဲအိမ်မပြောစားမဝင်အိမ်မပြောဘူးစားမဝင်အိမ်မပြောဖြစ်နေတာကြာနေပြီဒါဟာစေယောဂလားစိတ်ပညာအရဘယ်လိုများကုသကူညီပေးသင့်သလဲတဲ့အမှားတော့ဒီဥစ္စာအဖြေကတော့တပည့်တော်ဖြေစရာတော့မလိုဘူးလို့ထင်တာပါပဲเนาะဒါအိတ်ဆေးတွေတောက်လို့လဲအိမ်မပြောအဲ့တော့အိတ်ဆေးကအိမ်မပြောခြင်းမှာအဖြေဟုတ်ချင်မှဟုတ်မယ်လေ sleep hygiene နဲ့တပည့်တော်တို့ပြောပြပြီးပြီနောက်စားမဝင်အိမ်မပြောဖြစ်နေတာကြာနေပြီတဲ့ဆိုတော့ဒီဟာကြာနေပြီအိတ်ဆေးတောက်လို့လည်းအိမ်မပြောဘူးဆိုတဲ့ခါကျတော့အိတ်ဆေးဟာသူ့ပြဿနာရဲ့အဖြေမဟုတ်ဘူးဆိုတာတော့တော်တော်သိသာနေပြီเนาะနောက်ပြီးတော့အိမ်မပြောတာလည်းမဟုတ်ဘူးစားလို့လည်းမဝင်ဘူးဖြစ်နေတာလည်းကြာနေပြီဆိုလို့ရှိရင်တော့အဲ့ဒါဟာစိတ်ယောဂါလားဆိုတပည့်တော်ကတော့လူနာမမြင်ရဘဲနဲ့တော့ဒါစိတ်ယောဂါလို့တပည့်တော်မပြောချင်ပါဘူးတပည့်တော်တို့ပေးထားတဲ့စာရွက်တွေထဲမှာလည်းပါပါတယ်နောက်မှသေချာရေးထားပါတယ်ဒီစာရွက်ကိုဖတ်ပြီးတော့လူနာတွေကိုနော်ယောဂနာမည်တတ်တာလုံးဝမလုပ်ပါနဲ့လို့တပည့်တော်တားထားပါတယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့ဒီစာရွက်ကိုသုံးတာကလူနာတွေအတွက်ဟိုဒီ public ပေါ့နော်ပြည်သူလူထုကြားမှာစိတ်ကျန်းမာရေးဘုသူတာပြန့်စေခြင်းလို့ပါတယောက်နဲ့တယောက်ဒီနောက်ပြောင်မှုဟိုဟာလုပ်ဖို့ဒုက္ခပေးဖို့ပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးလုပ်ဖို့မဟုတ်ပါဘူးနောက်ပြီးတော့ဟိုမတေချာပဲနဲ့ယောဂနာမည်တတ်တာတွေဘာတွေလုပ်ဖို့မဟုတ်ပါဘူးအဲ့တော့ဒီမှာဆိုဒါကစိတ်ယောဂလားလို့မင်းရင်ဖြစ်နိုင်ခြေရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့တေးသေးချာချာသူနဲ့တိတိဆိုင်ဆိုင်အချိန်ပေးပြီးတော့သူ့ကိုနားထောင်နဲ့လိုအပ်တဲ့မေးခွန်းတွေကိုဆက်ပြီးတော့မင်းမြန်စစ်ဆေးနဲ့ဆရာဝန်နဲ့တော့တွေ့ဖို့လိုပါတယ်အဲ့ဒါကဒီအထွေထွေယောဂကုဆရာဝန်ဥပမာတပည့်တော်တို့ဒီမှာသင်တန်းတက်ထားတဲ့ဆရာဝန်တွေဆိုဒါကိုမေးတတ်ပါတယ်နော်အဲ့လိုမဟုတ်လဲသူ့အနေနဲ့သူဖတ်ပြီးတော့ဒီစိတ်ကျမ်းမာရေးကိုစိတ်ဝင်စားလို့ဖတ်ပြီးတော့အတွေ့အကြုံနဲ့ရှိပြီးတော့အတွေ့အကြုံကောင်းကောင်းရှိပြီးတော့မေးတတ်တဲ့ဆရာဝန်လေးတွေလည်းရှိပါတယ်ဆရာဝန်လေးဆရာဝန်ကြီးပေါ့ရှိပါတယ်သို့မဟုတ်လို့ရှိရင်လည်းစိတ်ကျမ်းမာရေးအထူးကုဆရာဝန်များနဲ့ပြသင့်ပါတယ်နော်အဲ့သူတို့ပြောတာကိုဆက်ပြီးတော့လုပ်ဖို့ပါအဲ့တော့တပည့်တော်ဒီကနေတော့အတိအကျမပြောနိုင်ပါဘူးနောက်တစ်ခုက do you have any plan to open a counseling center in Myanmar especially in the Shan state the short answer is no we're not here to do business like thatဒါပေမဲ့ there are private psychological services especially in Yangon some are expanding their business in Mandalay အဲ့တော့ Facebook page တွေပါလေရှိပါတယ်အဲ့တော့စိတ်နှစ်သိမ့်ဆွေးနွေးခြင်းဆိုင်ရာဒီဟိုဟာတွေပေါ့ဌာနတွေပေါ့သူတို့ဒီ private business ပုဂ္ဂလိကဟိုစာတွေရှိလာပါတယ်အခုနောက်ပိုင်းမှာလေအဲ့တော့သူတို့ကတော့စိတ်ကျန်းမာရေး psychiatrist မဟုတ်ဘူးသူတို့ကစိတ်ကုထုံးပညာရှင် psychologist တွေများပါတယ်အဲ့ဒါရှိတော့ရှိပါတယ်ဒါပေမဲ့တပည့်တော်တွေနဲ့မပတ်သက်ပါဘူး The next question is about amphetamine. It is a main problem in Shan state. It is easily available because of the business people dealing with drugs. How do you
think to minimize drug dealers. Oh dear. တပည့်တော်အဲ့ဒီမိကုံဘယ်လိုလုပ်ဖြေမလဲတပည့်တော်power လည်းမရှိဘူးเนาะ authority လည်းမရှိပါဘူးဒါဟာနိုင်ငံကိုအုပ်ချုပ်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်များရဲ့တာဝန်ဖြစ်ပါတယ်အဲ့တော့ဒီလိုမျိုးနိုင်ငံအုပ်ချုပ်တဲ့သူတွေပို့ပြီးတော့ဒီပြဿနာကိုပို့ပြီးတော့အလေးနဲ့ထားပြီးဖြေရှင်းပေးလာအောင်အတန်တော့ပြုကြရမှာပေါ့ you have to make more noise and advocacy ပေါ့ဒီဟာတွေကိုပို့ပြီးတော့လူသိလာအောင်ပြောဖို့အဲ့ဒါကတော့အခွင့်အရေးကြုံတိုင်းမှာဒါကိုဒီမေခွန်းကိုဒီခေါင်းစဉ်ကိုဆွေးနွေးပေးဖို့အဲ့ဒါကိုတော့လူတိုင်းမှာတာဝန်ရှိတယ်လို့တပည့်တော်ထင်ပါတယ်တပည့်တော်အနေနဲ့ကတော့ဒါဟိုလုပ်လို့မရပါဘူး Somebody has written about a story of a dentist who has misused drugs for many years, for more than 10 years, and he cannot work. And what can be done? The question is, what can we do to help? Well, this person, I think, will be very shameful, ashamed of his drug use, and also he is not able to work. He has had a long training. He is a professional, but he cannot work. If you were a drug addict, it's impossible to work as a doctor or a dentist. So I think it will be hard to talk to this person because he will be hiding. He'll be hiding. He will not be seeking help. And I think, as we have said many times, I would be trying to encourage him to come and talk. And I would be non-judgmental. I would listen with my ears and my eyes and my heart to try to show him or her that it is good to talk, that we will not judge, that we are there to help. When he is talking, then we are able to have some suggestions. Perhaps we can help him do problem solving. Right now, I cannot stop the drug, but what can you do? He can identify a particular problem he could do. I will control the use. I will control the use to 5 times a week. Then we can help him think how he will do that. We can help him step by step make some plans to change. But first we must engage him by showing that we are non-judgmental and compassionate. Psychology နဲ့ပတ်သက်လို့ဒီ childhood development ကိုရေးလာပြီးတော့ PhD ယူလာတာပါ။ဒါပေမဲ့ဦးဇင်းမေးသိချင်တာကဒီ preschool ကနေပြီးတော့ဦးဇင်းတို့ high school level အဆင့်မှာဆိုတော့8 တန်းလောက်ဆိုတော့အသက်8နှစ်လောက်ကနေပြီးတော့အသက်18နှစ်လောက်ကြားမှာပြောလို့ဆိုလို့မကောင်းတဲ့ကလေးတွေကို psychology ရှုထောင့်ဆရာမကြီးတို့စေပညာရှုထောင့်အရာဘယ်လိုမျိုးတုံတင်ဆုံးမရင်ကောင်းပါသလဲနည်းနည်းလေးပဲအတူပဲဦးဇင်းသိချင်ပါတယ် ဦးစင်းမေးတာသူတို့ပြောဆိုလို့မကောင်းတဲ့ကလေးဒီ principle ကအတူတူပါပဲရှင်ဖေဒီသူတို့ကောင်းတဲ့အပြုမှုကိုနော်ကောင်းတဲ့အပြုမှုကိုကိုက promote ပေးရအောင် positive reinforcement ပေါ့ သူတို့ကောင်းလာတိုင်းကလေးอ่ะစိုးတယ်ခဏခဏသူ့ရဲ့မောင်နှမတွေရံဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူရံမဖြစ်တဲ့အချိန်တိုင်းမှာသတိပြုပြီးတော့ဒါကိုပြောရမယ်နော်။အဲ့တော့ဒီကရံဖြစ်တာကိုပဲပြောနေတယ်ဆိုလို့ရှိရင်သူဟောမဖြစ်ဘူး။အဲ့တော့သူက positive reinforcement ဆိုတာသူကောင်းတဲ့ဟာနဲ့ပြောသူ့ရဲ့တွေးထဲမှာဒီဟာဒီကောင်းတယ်မိဘဒီကျင့်တတ်တယ်ဆိုရယ် positive reinforcement နောက်တစ်ခုက negative reinforcement ဆိုတာ ignore လုပ်တာခုနကပြောသူပဲသူကဖြစ်တယ်ဆိုလို့ရှိရင် ignore လုပ်နိုင်ရင် ignore လုပ်လိုက်တယ်အဲ့တော့ तू ကမလုပ်တော့ဘူးဖြည်းဖြည်းနဲ့ तू ကဒါ attention ရချင်လို့ तू ကလုပ်တာလေမိဘနှစ်ယောက်ကမိဘကသူ့ဟာသူထိုင်ညစ်သူ့လုပ်သူလုပ်နေပြီဆိုရှင် तू ကမိဘကို attention လိုချင်တဲ့ခါကျတော့ तू ရံဖြစ်တယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေရှိတယ်အဲ့တော့ဒီ negative attention ကိုမပေးဘဲနဲ့ကိုကနေပြီးတော့ तू ကောင်းတိုင်းမှာကိုကနေ reinforce လုပ်တာပေါ့
အဲ့တော့ तू ကဘာဖြစ်လဲဆိုတော့ဟိုရန်ဖြစ်တဲ့အချိန်မှာ तू attention မရဘူးကောင်းတဲ့အချိန်မှာ attention ရမယ်ဆို message ပေါ့နောက်တော့ခါကျတော့ခုနပြောသူ punishment ပေါ့နော်ဒါကတော့မဖြစ်နိုင်တဲ့အဆုံးမှာပေါ့အဲ့ punishment ကလည်းသူ့အသက်အရွယ်နဲ့ထိုက်တန်တာဖြစ်ရမယ်ပြီးတဲ့ခါကျတော့သူ့ sorry တဲ့ explain လုပ်ထားရမယ်သူ့ရှင်းပြထားရမယ်လားဒီပြုမှုတော့မကြိုက်ဘူးဒါမှမရဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဘာလုပ်မလဲတော့နားလဲအောင်ပေါ့သူတစ်ဖြင့်သွေးပူနေတဲ့အချိန်မှာတော့ရှင်းပြလို့မရဘူးကလေးကိုနားလဲအောင်ဘာဖြစ်လို့ဒီဟာဒီမကောင်းဘူးလဲဆိုတော့ရှင်းပြပြီးတော့ဒီဟာ basic principle ပဲရှင်းပြဘယ်အသက်အရွယ်ဖြစ်ဒါမဲ့လို့ပေါ့နော်ထိုက်တန်တဲ့ပြုမှုအဲ့ဒါလို့ဘာမှမရှိရင်နည်းနည်းကြည့်ရကလေးဆိုရင်သူtelevision ဒီနေ့မကြည့်ရဘူးเนาะအဲ့ဒါပေါ့လို့ပြောတာပါ Question about, in your experience, how many % of your technique worked in healing suicide attempt? Mostly. Mostly, when we get someone who has suicide attempt, we work very hard. Sometimes keep them in hospital, sometimes give advice for family, and use all the psychological techniques we have talked about. Would you agree with that? ဒီကိုအဆုံးစီရင်မှုပေါ့နော်အဲ့လိုမျိုးစိတ်ကူးပေါ်ပေါက်တဲ့သူတွေပေါ့သူတို့ကဆရာဝန်စီကိုလာပြီးဆိုရဲကွာအမှန်ကတော့အကူညီလိုချင်လို့လာတာလေကိုထုတ်ပြောတယ်ဆိုရဲကွာကိုကကူညီနိုင်မှုအခွင့်အလမ်းအများကြီးရှိပါတယ်ဆရာဝန်စီလုံးဝမလာတဲ့လူကတော့တပည့်တော်ဘလို့မှမကယ်နိုင်ဘူးအဲ့လိုလူမျိုးကတော့ because they never seek help and they never reached to the medical attention အဲ့ဒါမျိုးကတော့ we can't do anything for them but once they seeked help and once they have reached out for medical attention then we can help most of them 100% တော့မဟုတ်ဘူးသို့တော့ဒီပြီးတော့ရဲ့အတွေ့အကြုံရဆိုလို့ရှိရင်တော့10ယောက်မှာ9ယောက်အဲ့လောက်ကိုတော့ကဲနိုင်ပါတယ်ဘာလို့ဆိုတော့သူတို့ရဲ့ဒီပြဿနာတွေပေါ့နော်အဲ့ဒါတွေကပြန်ပြီးတော့ဆွေးနွေးတဲ့အခါကျလို့ရှိရင်ပြည်လည်သွားနိုင်တာတွေအများကြီးရှိပါတယ် Thank you. Your questions have been excellent, and I hope we've addressed them as we can in the time. I'm just going to ask Sophie to say a few final words of thanks to bring things to a close. Do you want to say something from Mind Myanmar? No, you first. အဲ့တော့ဒီပြီးတော့ရဲ့ဒီ Mind Myanmar ပရဟိတစိတ်ကြမ်းရေးပရဟိတအဖွဲ့အနေနဲ့ပေါ့နော်2013ကစတင်ထူထောင်တဲ့အချိန်ကစပြီးတဲ့အခါကျတော့မြန်မာနိုင်ငံမှာစိတ်ကြမ်းရေးဆောင်ရှောက်မှုကိစ္စတွေကိုပို့ပြီးတော့ကောင်းလာအောင်ဘယ်လိုပတ်မိုးပေးရမလဲဆိုတာအမြဲတမ်းစဉ်းစားခဲ့ပါတယ်စဉ်းစားခဲ့တော့ဒီဆေးကန်းနဲ့စတယ်နောက်ပိုင်းကျတော့ထရီယောဂကိုဆရာဝန်တွေကိုသင်တန်းပေးခြင်းအပြင်သူတို့ရဲ့ health knowledge the health knowledge and skills သူတို့ကြတဲ့ skills တွေပါနောက်ထပ်ပြီးတော့သင်ပေးလို့ရတာတွေရှိတယ်အဲ့ဒါမျိုးတွေကိုတပည့်တော်လှုပ်လာခဲ့တယ်အခုဆိုလို့ရှိရင်ဆရာဝန်ပေါင်း600ကျော်တပည့်တော် train လုပ်ပြီးသားဖြစ်ပါပြီအခုကျတော့ပြီးခဲ့တဲ့မနှစ်ကစပြီးတော့ဒီချိန်မှာဆိုလို့ရှိရင်ဒီဆရာဝန်ဒီကျန်းမာရေးအတိုင်းအဝိုင်းထက်ပိုပြီးတဲ့ခါကျတော့เนาะပြည်သူလူထုအများစုပေါ်မှာတက်ရောက်မှုဩဇာရှိနိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုတပည့်တော်တို့ချင်းကပ်တယ်ပေါ့နော်ဒီထဲမှာဒီ religious leaders တွေလည်းပါပါတယ်အဲ့တော့ဒီလိုမျိုးတပည့်တော်တို့ရဲ့အလုပ်တွေကိုဖြည်းဖြည်းနဲ့ကျေပြန့်လာအောင်လုပ်နိုင်မှုအတွက်ဆိုတာကမြန်မာပြည်ဘက်ကဒီဖိတ်ခေါ်မှုတွေလည်းလိုပါတယ်တပည့်တော်ကိုဖိတ်ခေါ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မို့လို့တပည့်တော်တို့အဖွဲ့လာပြီးတော့ဒီလိုမျိုးသင်တန်းဆွေးနွေးပွဲလုပ်နိုင်တယ်ပါဝင်ဆောင်ရွက်တဲ့ပါဝင်ဆွေးနွေးပေးတဲ့အတွက်လည်းအများကြီးကျေးဇူးတင်ပါတယ်နောက်နှစ်ဒီမှာလည်းတပည့်တော်လာနိုင်အောင်ကြိုးစားပါမယ်ဒီဆွေးနွေးသွားတဲ့ကိစ္စတွေကိုလည်းရှင်ဖျားတို့ဆက်ပြီးတော့စူးစမ်းပြီးတဲ့ခါကျတော့နေ့စဉ်လူတွေနဲ့เนาะတခါတွေနဲ့တွေ့တဲ့ခါမှာအဲ့ဒါလေးတွေကိုသုံးပေးပါလို့တပည့်တော်အနေနဲ့မေတ္တာရက်ခံပါတယ်အားလုံးကိုကျေးဇူးတင်ပါတယ် Come on team. Come on all of us. Yeah. Okay. On behalf of us all and the President and officers of the Royal College of Psychiatrists, we are all members and fellows, we thank you for your hospitality and generosity
and for your wonderful participation in the work. I and my colleagues are very impressed by your skills, in particular your emotional intelligence. Yes? We can see that you have many of the skills that are needed for this work, and we are very proud that you have learnt so much. We hope you will invite us back one day so that we can continue to support the good work that you do to raise mental health awareness for all the people of Myanmar. Thank you. On behalf of the whole of SSBU and also Buddhist universities and academies and colleges in Myanmar, we would like to thank you very much for your hard work and for your time, for being patient with us and everything. So, but we have prepared some gifts and certificate for you. So perhaps Pamo Ujida, if you could come and it's okay, certificate and this is, I think, stupa, like that. Oh, Chupa, thank you so much. Thank you so much. Oh, we went there. Thank you so much. This is my